Oi, aí lo vai. Sirwk ni haikeno koktoma hastini juda thaini norokni baskango tuwi feka gumoti tv ni mangplio belai kheno wana mashingsa kaisha kota party munung jagi feka 41 constituency ompi block by khopsa tuislong bakhaksteni dulot bahadur para eba amchayo kaisha nokhung hor aichuk jorawo nokni borok rok muktriyo Thui Tongma Jora no atomsa biang tuikhe nokbar sibui hekeba nogo hor nangmabai bebak nok rok khami thangnani nangkha amti kheno nokni manui khuni rokbo rang chakri chak mairong maikha te bebak rang puisa rok bahaino khambai mani koktoma saikhnarika kha khamjagui o nokhungni bubak rachuk Surendrapoti molsom te koktomao tebu saimaka Surendrapoti ni usai Bikram Sangmal somni sago bahaino hor nangkha te bini sakbai thangni sago bahaino kisa hor rok nangkha bukurogo ni saikhnarika tebu saimangkha ompi bakhaksteni hor buthanai fire service eba bindia bodol rok bahaino o patimung thayo sogimani koktoma te borok na kare teidu ps eba naimathang haba nokni adong rok bahaino eba police rok bahaino thangi sogimani koktoma o thayono kami amchaini lukurokni koktoma hor buthanai bindia rok sogimani hnai lama siang mabai paithago kha khamjagui kabangma mal mata rok nokni khamai thangmani kok saiknarika te amtike kabangma rabar rok bahaino khammani koktoma saiknarika am haikeno paithago lukurokni thani chubasu sanhorka tai hapangno bahaino koihormani mangpirok kasawi pheka nainedi tai tamusaka mangpio paithak jora takuk tini bahaike tamuni bagai norokom haike hastini koktoma thume rokno haike ringnani nangkha tomsabo kisano rok saide khnari manno o bahai ungkha tini media rok no ringmani khe hothate oro nok 3টা 3:30 samoyo nok ataka khammani kunufano naruk malia bodino nok kham tini phungo enne 3টা 3:30 rok naita khammani to ne khuti ongkha sairman nai oro mane khammani khe mai simi 30 mon khe mairung 3 mon kai kha khe mondolini o motha mondolini rang press battery chasni brero ni rang bo 50,000 khamai thangkha khe bini rang ni jini rang bo 1,30,000 khamai thangkha khe rang chak ni chen 2ta khamkha khe gas cylinder kaisa khe fan 3ta khe rubber 300 kg khe o khat thumani khat 2ta khamai thangkha khe o mestari ni ras mestari khlaimani randa rok design machine rok nanar kom tongmani abo baisi tangai jamani ba aborok krei kha jotono khamai kha thangkha aboni pore ri rok bokrei kha mai kunu kisu sikrei kha ono khungni manai rok kisapano na rok malia aboni bagai media tei jongbo lokoni bororo no kisa chubachu sanmani laita bom haike norok saimaka apro sabos gang o nogo hor khamarok nukha saideman ang sisiu baike saimaka kisa saide khnari mano lari laula nokbar phaima haike ako buchi wata ako kothate borok thumani sosa phai purong khe u khe khna khata khe nokbar de phai khata mo ongka hinai naimale horse gila ongkha nogo nok ode yang gati nok pura khampai kata apro sok phai kha sok phai mane jong koikta horok buthar pai borok sok phai lama ba sek jai angkhe ba sek Sirwk Liya ta phai kha police bu phai kha fire service bu phai kha apro kunu oko boroni beskang kunu oko mane ka khamani ro oko mar oko ro amo saimiata apro ba busaro sikulai khong kai hor sitong khong ka ba kunu brobo palmali ang thangkata engkai kunu arobo oro sama haikeno broni oro tai omogla kata udrum pungkha je sanam chungmarok samanliata yang bakhak leimani kok sama si bucili apura sekhe tam nai kok brok bai sale pension nang mani ta piro si ong pai kha bro aboni dei ro lupai se bro no ko sa Sirwk o nong malikla chang tuk sir tubu hai che
melang zakata kunu sia bobai kok sing phano se kok samali ase kheno bipodo khata আমচাইনি মুরক তাম পারানি বু মুরক তাম tuisulong purbo tuisulong পঞ্চায়েত রক dolot bahadur para পঞ্চায়েত রক হুকে purbo tuisulong তাই অব অব পিএস নি বিসিং কলাই itu PS tedu ps হুকে নরক নি অ নক হুঙ যে হর খামজাক মানি যে উনক হুঙ হর খামকা উনক হুঙকে খরক বুসক বড় রক তং char jona tong besa khorok nei ke bro hisak nei khorok nei ta Khamphorle besaro hostel duijon tong hongke broken nei. nogota khampuro tong male khorok nei tong ta তামরক তাবুক নরক নি বিসিং মানে তাই তামরক নাই তং নরক নি মুসা সক তাই সানা দতং aro nai male chuba chuk bangma sannam nayo सरकार नि होइते बो ओंखाय ताखु बुखु ओ जिनि ताखु बुखु रok ओंखाय ओ गोबांमा मेडिया ते जे तमहिननाय सोसाइटी होइते हानो जोंनो चुबा चुमान खांखे बेलाय खाक जांनाय मुंसा सिक्रै खांखे बा कुनु खलाय थाइक्रै खा ताबु घर थुनानि सुदा सिक्रै खा रिबो एकदम क्रै नु क्रै उंसक खा जे नखुङ हर खामकाओ खामजाकनाय नखुङनि बर' रावनि मुं रखे तामो बनि नखुंनि बुमुं चलानि खे बिक्रम सांग ब्रें खे सुरेंद्रपति मलसम बिक्रम सांग मलसम बाय सुरेंद्रपति मलसम ता आनि निसिन मुं हुके आनि खे लागत किमा मलसम आ हर खामफुर रग नों मुंसासक पान मानि रक नारगि देमाखा Narok maya, Hor Khambai Kha ke ba tui bulu wo ayang dokumen rok kunu nai maya. के बुनि सागर रग पाति मुं दं खा हर रग दं नांखा बामति है Nang kha ani basai ni ya sago. Hospital pelang yang oro yang nakong oro bo nangja. kesaca kata बो हॉस्पिटल रगत लांजाखा Ompi hospital. Horok nang kata yang bisima rok kikrogo. Yang doktor thangna ni burang krai. Ke bahai ke thangna. kai paisa ngai ta gong रां पैसा रग Tirang poisa krai Khambai Kha. रां रग जतन खामपाय खा Joton Khambai Kha. थानम चुंफानो Extra bondil hisabe mane 1,30,000 khawai ton mane bobu khamka ke ani pas bogo 3,000 abobu khamka ke barang sikrai kha नि नि मुं रग हुके Surendrapati Mosu Tuh siapa lagi? Tuh siapa lagi? Toro, Mai. Oi, jangan mati,